بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ezîz birawo ve wawo, ewro seba domanîyê Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi sohbet kemmê. Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alih şehrê Mekke de ame dinya. Namê pî de Abdullah o ve namê maya de Amîne o. Hezret Muhammed domantîn de, qijketîn de pak bî ve durustkar bî. Serê sofre de ebe edeb niştînî ro. Non, wextî ke non werdî, ez terefê xo nonê xo werdînî. Hîç wext qismetê domanê dîger ra ez destê dîno nêguretinî. Ez terefê xo nonê xo werdinî. Wextê ke non werdinî, vatinî Bismillah. Domano ra ezîyet nêkerdinî. Belkî bê domano rindî kerdinî, merhametlî bî. Her roz ju sepetî guretinî ve zerê dî ra xurma pur kerdinî ve bê domano da teqsîm kerdinî, bê domano dayinî. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alî domanê baqil bî ve ba edeb bî. Apê de Ebu Talib nîya vano: Muhammed wextî ke non werdinî Bismillah vatinî ve wextî ke nonê xo qedinenî, tamam kerdî, vatinî ki Elhamdulillah. Ez hîç wext nêasnanî ki Muhammed jûr bikiro ve nêdîyanî ki Muhammed ju karê xirab ra bikiro, karê nalayiq ra bikiro. Ve wextî ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alî huyinî ba weng nîyûnî. Wextî ki huyinî tebessum kerdinî, veng nêvetinî. Ma ki înşallah hereketayê, fîlhayê, karayê Peyxamberê ma Hezret Muhammed ra înşallah bikimî ve înşallah kemmî. Heq Teala ma ra ez rayê Muhammed Mustafa dûr mekiro. Ve axiru dawana enilhamdülillahi Rabbil